Krakowiak, słabo także Ireneusz Kwieciński i szansę otrzymuje Tomasz Kruk. Być może podobnie jak w wyścigu 8 będzie to udane pociągnięcie coacha drużyny zielonogórskiej Jana Grabowskiego. 10 punktów przewagi gospodarzy, 29 do 19. Ogromne napięcie na trybunach. Popatrzmy, wyścig 9. Huszcza, Dera, Kruk, Mróz, taśma w górę i kto? Andrzej Huszcza wygrywa start, walczy o trzecią pozycję Tomasz Kruk, ale wyjdą na nią chyba zawodnicy Gdańskiego Wybrzeża. Tak jest, w żółtym kasku na drugiej pozycji jedzie Dera, teraz atak przypuszcza Tomasz Kruk, wyszedł już na trzecią pozycję. Nie jest jednak w stanie wyprzedzić Marka Dery. Teraz atakuje w białym kasku Marek Mróz. Odparł ten atak Tomasz Kruk. Było tam ciasno na łuku, ale wszystko fair. Teraz atakuje drugą pozycję Tomasz Kruk. Gorący doping zielonogórskiej publiczności. Na czele Andrzej Huszcza. Drugi Dera. Trzeci Kruk, ale bardzo blisko. Tak Kruk za Derą, jak i Mróz za Krukiem. Trzecie okrążenie. Odskoczył od Tomasza Kruka Marek Dera, a zbliżył się do niego Marek Mróz. Prowadzi Andrzej Huszcza. Drugi Dera. Będzie zwycięstwo pary zielonogórskiej 4 do 2. Andrzej Huszcza odniesie drugie indywidualne zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu. Mimo tego, iż do końca walczy z nim Marek Dera. I znów gorące oklaski zielonogórskiej publiczności. Tym razem dla Andrzeja Huszczy i Tomasza Kruka. Andrzej Huszcza zwycięża w wyścigu 9.